The Fall of Troy. Decemannos Græci Troianos obsident, sed urbem capere non possunt. Tandem Agamemnon rex Graecorum desperat. Omnes principes convenire iubet, et decem annos iam Troiam obsidemus. Inquit, sepe Troianos impugna vincimus, sed urbem capere non possumus. Ego despero, quid facere debemus? Domumne redire debemus? Quid vos monetis? Ceteri principes tacent, sed Ulixes, ego non despero, inquit, consilium novum habeo. Audite me. Omnes principes consilium Ulixis attente audiunt. Consilium laeti accipiunt. Equum lineum faciunt ingentem. Multos viros fortes in equum imitunt. Illi in equum ascendunt, et in ventre equi se celant. Ceteri naves conscendunt, et navigant ad insulam vicinam. Prima luce, Troiani naves Graecorum vident abeuntes. Gaudent, quod Graeci non adsunt. Gaudent, quod pugne tandem confecte sunt. Eportis urbis currunt ad horam desertam, equum ingentem spectant in ora stantem. Ali equum debemus in urbem ducere inquiunt? Ali equo nolite credere inquiunt? Timemus Graecorum dona. Fortasse Graeci in eo celati sunt. Tandem constituunt eum in urbem ducere. Omnes laeti eum per portas traunt, et in arce ponunt. Deinde epulas faciunt, et multum vinum bibunt. Nox adest. Dormiunt Troiani. Graeci qui in insula sunt naves concendunt, et celeriter ad urbem Troiam redeunt. Ei, qui in equo celati sunt, taciti exeunt, et festinant ad portas. Vigiles Troianorum dormiunt, ebrii sunt. Graeci eos occidunt, portas celeriter aperiunt, et comites accipiunt. Omnes in vias urbis currunt, pauci Troianorum resistunt. Mox Graeci totam urbem capiunt, tandem regiam Priami oppugnant. Priamum et filios eos occidunt. Pauci evadunt. Sic Graeci tandem Troiam capiunt et urbem delent.